Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tóile aijjar ziyán news eriya yián de asé, Amerikar mazé bótor elekcon ói giyé goi, elekconor de asé hísab kitab, fañssán foijjonto state baki roiyé, bakigín ói giyé goi. Tóile duror mazé Joe Biden ziba asé, Democratic Partyr, iba age asé, iba duror mazé 286, 85 foijjonto de asé, iyóre de asé, iba duror mazé zita, 264 gán óileyo, baki diyan state or mazé ekkán 16 wán, ekkánor mazé sówan, tóile 285 foijjonto seat loiyóre, iba de asé muúmor mustakbelor de asé Amerikar president óibo. Tóile Amerikar president hísabe 46 baror president hísabe de asé ibaye cóbot loibo. Amerikar mazé Hawaii based East West Center ziyán asé, yíanor mazé Joe Biden ottú de asé reporter ókkole sual asali goijjé, iba de asé, iba conference goijjé de ére de asé. Toi Rohingyar issue r uore de asé hotá hoiyé, Bormar de asé, Bormar uore bes gorí reporter e sual goijjé, tóile reporter honnán Michelle Caklemans hoódde ziba niki Deputy Director and Senior Associate for South East Asia ibaye. Wilson Center mazé Washington DC tiri Hawaii. Tóile Joe Biden ottú zettór mazé Bormar uore human right violation gorédde yíanor uore sual goijjé. Tóile Jack Chipper, Research Fellow, the American Enterprise Institute, Washington DC. Tóile ítara sual gorónor zoriya hoódde ki buli hoilé, hoódde the Biden's administration, mani Biden's government will have more focus, mani beci focus goribo on the Rohingya issue, Rohingya issue r uore than that of the Trump. Tóile Trump or ze government ibattún aró ehón Joe Biden or ziba Democratic Biden administration óibo, Trump administration ottún aró Biden administration e Bormar uore de asé human right violation gorédde yíanor issue re de asé focus beci goribo, Rohingyar issue re joldi resolve óibolla solution anibo, ar human right or uore ze Bormaye if elected, mani election or mazé zitte de óile Biden's likely to focus on human rights. Tóile onora zanibolla buli hoi di, tóile answer and question time ot, tóile Biden de asé direct hoi di ki, agor de asé oinno government ottún aró itarar government e human right or uore, insani hók or uore, insanor hók ókkol mari ódde inor uore focus beci goribo, inor uore tara beci nozor rakibo en hoiyóre yián hoiyé de. Tóile aijjar ziyán news yián de asé, Borokottu de asé, press statement, beci strong statement nelaiyé. Ziyán niki statement Bormar mazé 8 tarikor mazé bótor, tóile 6 tarikor mazé tara beci strong message duniyailla buli diyóre press statement, ziyánor mazé Rohingya musolmanore bótottú meherum gorí raikké, Rohingya sára bót gorér, aró kessú kessú dece Bormare sát der bót gorédde ére, tóile Bormar bót hoódde iba unfree, unfair, tóile undemocratic. Sádinot, mani hono bótor hono legalization bót hoódde iba sóiyi noódde yíanore tara clear gorí hoi deháiye. Tóile Buruke hoódde ki buli hoilé, the Burmese Rohingya Organization UK, BROUK, not only has the international community been largely silent about the fact that Rohingya have been. Tóile international community endilla uggwá monzakka bót gorí zargói Bormaye, zibar mazé Rohingyar musolman bótot tíyai no fare, bót dito no fare, Bormar Rohingya ókkol kanuni legally party táki nizor de asé register óiyore oinno oinno party dóil decor mazé 7 bosór dóri táki manúic bót di no fare, duniyai tuáñra silent ói táikko. Aró de asé kessú Yuropor dece Bormar election or mazé sát der. Tóile hétolla buli kessú international community odde de asé kessú organization e condemnation gorér. Lekin tóile direct Bormar uore endilla pressure bót ibare reject gorí fela foribo, bót iba no hon endilla hono dec neli nuaiyóre Bormar de asé Aung San Suu Kyi ye banai diyé de de asé election commission, Yekape commission ziba iba Aung San Suu Kyi NLD ttu niyok diyé de endilla manúic diyóre military loi Aung San Suu Kyi loi mili undemocratic system or mazé loizar goi de decore, decor de asé public or de asé hono safety or de security nai de, héndilla gorí zargói de, yiánore fura duniyai tuáñra de asé, yiánor uore honokkán nokalla goror. Ki hoór, international community, it is being done with the international assistance intense of the condemnation, said Tun Khin. The message the international community is sending to the government of Burma is that they can commit human rights violation. Tóile yar baade yó ki hoór, the Rohingya and not just get away with it, they will even still get international support. Tóile Bormaye Rohingya Musolman edún decóttu nelai félai baade yó tará keéngorí international support far. Tóile añárar uore torfiya gorí zulum gorí zargói Bormaye. Ki hoiye? It is clear that en hoiye. Bormar election ibá tóile international standard no óibo. Barring Rohingya from voting in the election is also violation of the human right. Rohingya Musolmanore bútottu tíaito no don, bútottu mahrum gorí rakón, bútot tíaito no don, MP tíaito no don. Tóile Rohingyar tariki historically Rohingya ókkol de asé Bormar ói baade yó. Tóile iín beggún de asé ki gorédde? Discrimination gorédde. Tóile etolla ki hoór, Rohingya in this election is another part of the genocide against us. Tun Khine hoódde ki, añárare bút ibát tíaito no don, bút ibát bút dito no don, endilla monzakka bút gorón, yíba yó de asé genocide or bútore, yían ó hoi deháiye. Tóile iín Bormaye, Bormattú honó bút gorí fare de, edún thiañ uddo nái. Bormare bút goríbolla kessú dece thiañ ókkol diye. Tóile tará aijjó foijjonto kiyólla Bormare support gorér, financially support gorér. Tarare endilla jinis fottor ókkol, bútor de asé baksu ókkol, ballot baksu, endilla bútor baksu ókkol, bútor feti ókkol, iín musaada gorér. Bout dhoilla sis ókkol musaada gorér. Noóile Bormaye honó halotor mazé bút gorí no faitto. Taráttu eddur capacity nái. Europor dec, de asé endilla dec ókkole iín diyóre tarare bút goradde, tóile etolla de asé Borukottu international community oddo, ar de asé Bormar election commission ziba Aung San Suu Kyi appointed goijjé de election commission, tóile ibaye, tóile ar 2 din baade bút gorí félaibo, tóile 4 million Rohingya Musolman bút di no farer, bútot tíai no farer, bút ói no farer, etolla endilla bút ibare añára no mani, zibar honó international standard nái, international observation nái, tóile yíanor fúañti fúañti fura añára Rohingyaye bút ibare reject gorí, tóile añára reject gorí bút ibá, kiyólla ibá bút ibá unfair, unfree, unfair, democratic bút de etolla buli, military bút de etolla buli, ibá public or bút no de etolla buli, ibare añára fura reject gorí, bút añára fura 40 lak Rohingyattu bút ibare añára reject gorí di félai. Clear? Rohingya Musolman ekzone bút di faredde óile tuáñra bút no diba. Honó Bangali card dhoriyóre honó Rohingya Musolman bútor mazé no zaiba, no tíaiba, bútor mazé no zaiba, bútor mazé añárar tíaito no der, bútor mazé añárar dito no der. Tuáñra bút zodi di faredde óile Bangali card boni, zodi tuáñra bút dodde óile tuáñra golot goijjó, tuáñra bút no diba. Añárar 40 lak maincé bút di no fare, duizone bút di añárar honó faida no óibo, tuáñra bút no diba, bút no diba. Ar zodi by chance tuáñra zodi honó kiyé fura duniyai fight goredde Rohingya Musolmanor bútolla, e thaimot añárar MP ókkol bútot tíaiye, bút di no fare. Añárar Mastor Anuwar sáb tará bútot tíaiye, añárar Engineer Abu Taha sáb tará bútot tíaiye, tarare bútottu disqualify gorí di félaiye. Rohingya Musolmanore honó kiyóre bút dito no der. Tóile añára voting right olla buli fight goridde thaimot zodi by chance Bormar government or favor ot zai dui ekzone bút diyóre, duniyar zodi Bormaye Rohingyare bút diyé de só buli hoi Arkanor tará de asé photo ókkol tulibo, document banaibo, evidence banaibo. By chance honó Rohingya zodi bút diyó de óile tuáñra Rohingya no, tuáñra Rohingyar namor mazé boro dhoóñr ducmon óiba. Tóile ar héndilla bút dedde manúic inore tuáñra photo mariyóre social media tuli do, fura Rohingyaye manúic inore de asé boycott goribo. Tuáñra honó kiyé bút no diba Rohingya Musolman. Bút Bormaye Bormanization goriyóre, duniyar muúntu secular buli hoiyóre, tará de asé Rohingya Musolmanore de asé tarbiya gorí bútottu mahrum gorí féladde. E bút ibare añára boycott gorí, e bút ibare añára reject gorí, honó halotot bút ibare mani no loiyum. Rohingya Musolmane bút ibare no mane, kiyólla ibá duniyai no mane, Rohingya kiyólla manibo, Rohingya kiyólla bút dibo. Halas, yiánor mazé tuáñra beggún, hár Rohingya koum, Mongdo, Butidong, Rasidong, Saitwe, honó zagattu uggwá manúic uddá bút no diba tuáñra. Añárar honó MP tíai no fare, añárar honó maincóre de asé Rohingya hísabe bút di no fare. Añárattu bút zorurot no, añárar fight zari roiyé, duniyai añárar fúañti asé. Zodi tuáñra bút diyóre Bormar government or favor ot ar Bormaye zodi Rohingya bút diyé en hoiyóre zodi añárar maincóre de asé fotore tará de asé dhoóñr dhoóñr highlight goríbo, headline banaibó. Tóile iínor zoriya añárar luksani óibo, tuáñra bót nodiyó, Rohingya Musolman, yián clear. Tóile arekkán hoóidi maincé zani faribálla bóli, roibar, aijja cukkurbar guzor óigiyoi, cónibar bade aiyédde haillar din íba roibar, cónibar aijjar din goillé roibar. Roibar din, Sunday mani roibar, roibar mani 8 tarík Novembor. Bormar mazé bót gorér. Bót íbare añára boycott gorí. Bót íba international standard no. Íbare duniyaiye mani nolor. Zibá Bormar Aung San Suu Kyi, Suu Kyi civilian bóli hoiyóre, genocider Suu Kyi ye Rohingya Musolmanor hók loiyóre, right loiyóre, voting right loi kéladde, íba Suu Kyi. Tóile etolla añára roibar din zibá bót óibo Bormar mazé, yókafe commission ottú de asé, bót goríbolla bóli faisala goijjé, bót íbare añára boycott goijjí, añára fura Rohingyar activist ókkol, fura Rohingyar sóiyi guideline doiya, leadership doiya báiyain ókkol, fura Rohingyar Musolmanor de asé zedún organization ókkol asé, ar beggúnor torfóttu íbare boycott gorá giyé, honó halotor mazé single Rohingya bót nodibá, bót nodibá. Fura duniyaiye Bormar uore pressure diyóre baziyó Bormaiye honó ekkán tobdili ói nuaiyé, tará Rohingyar voting right firai node, Rohingyar MP right firai node, Rohingyar de asé honó manúic lóddo tiyai nofarer. Tóile endilla bót íbare añára ki goijjí? Añára íba boycott goríyum, bót íba nodiyum, no vote for the Rohingya. Rohingyalla honó bót nai.